Sehr geehrter Wilson, Sie nehmen es mir sicherlich schon sehr übel, dass ich mich seit so langer Zeit nicht mehr gemeldet habe. Leider wurde ich während eines Einsatzes verwundet und lag im Hospital. Ich bin mit einer leichten Gehirnerschütterung davongekommen, doch viele meiner Männer sind gefallen. Nun bin ich wieder bei meiner Einheit, der neue Männer zugeteilt wurden. Ich muss ehrlich sagen, mir fehlen die altbekannten Gesichter. Natürlich sind auch die neuen Jungs ganz ausgezeichnete Burschen. Sie saufen wie die Löcher Unmengen von französischem Wein. Auch die Mädchen sind ihnen nicht gleichgültig. Hoppla, jetzt fällt mir ein, dass ich mich für Ihr Geschenk vom letzten Mal noch nicht bedankt habe. Diese Nylonstrumpfhosen bieten wahrscheinlich einen zauberhaften Anblick auf den Beinen einer Dame, aber ich würde sie dennoch liebend gern um Ihren Hals schnüren, mein lieber Wilson. Ihr treuester Freund, Oberfeldwebel James Barnes, ergebener Soldat Seiner Hoheit. 1. Dezember 1944. Okay, Leit, was gibt's Neues? Jetzt hammer da den Pershing. Ein schwerer Panzer. 335. Ja, pass auf. Platz hammer noch für zwei Stücke, zwei Einheiten. Scheiße. Pass auf, einmal. Und dann gönnen mer noch. Pass auf, er da. Granaten. Schutt nie, gell? Jetzt könnt mer noch. Spähfahrzeug. Oder? Wie schaut mit dem Mörser aus? Pass auf. Den nemm ich mit, gell? Aber ich hätt doch gern einen zweiten, gell? Ja, pass auf. Da wirf ich halt. Ja gut, hau die weg. Und? Zweiter Mörser her. Und zwar ebenfalls mit Granaten und Molotow. Weg das. Ja, pass auf, was geht. Das ist ein Täter. Die Bazooka-Schützen. Passt schon, gell? Ja gut, Abmarsch. Okay, Burm. Wieder mal in den Ardennen, gell? Yes, sir. What's the order? Bleib mal so drin. Come on, move. That's a go. What's next? Okay. Okay. Pardon? Meine Police da, gell? I see you. Mein Sniper. Antreten. What's the objective, Commander? Pass auf, Reparatur auf die 2. What's next? Munition auf die 3. I see you. You don't see me. Er auf die 5. What's the objective, Commander? Sie auf die 4. Meine Panzertruppe auf die 1. Let's drive. What are your orders, Commander? Pass auf, Bazooka. Yes? On we go! Meine Mörser. Wait for orders. Wait for orders. Who's injured? Warte mal. Sanitäter. What are your orders, Commander? Go! Pass auf, meine Bazooka-Schützen. I'm ready. Auf die 6. Yes. Let me through. I'm a medic. Und die anderen? Oh, gehen ab. Gottes Willen. Freunde, Deckung. What happened? Here we go. Attacking! Freunde, draufhalten. What are we waiting for? Die kannten a bissel lästig werden. Under fire! Wart so mal, der beschädigt. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Der geht nimmer, schön. Scheiße, wart mal. Der, das war's, ja? Waiting for orders. Ja, Mann, geh mal weg da. I'm ready. Bei uns fahren wir wieder da. And go! We're under attack! Mein Gott, er brennt schon. Yes? Wart so mal, ja? We're severely wounded. Medic, I'm here. Das Problem is, geht schon mal heikel los, gell? Scheiße. Under fire! What happened? Alter. Hold on, just a little longer. Ja, Mann, die Hälfte is schon hin, gell? Pardon? All right. Der cleart. Ja, Burm. So grad überlebt, gell? Hätten sie uns fast überrennt. Oh Gott, da kommen sie auch daher. Ja, wart einmal. Was ist denn eigentlich mein Ziel, Mann? Verteidigen Sie die Treibstoffbasis. Ja gut, wahrscheinlich die da drüben. I have to be cautious. Pass auf, wie schaut denn aus? Consider it done. I see you. You don't see me. Okay, Leut. Er fliegt wieder zusammen, gell? Die haben ganz schön einstecken müssen. Okay. Er ist wieder fit. Come on, move! Zu dem hätt ich noch Fallschirmspringer, gell? Wenn ich's brauch. What happened? Wie schaut's denn aus? Gibt's hier wieder was? Nee, oder? I'm ready. A new order is due soon. Ja gut, den friert zumindest nix. Who needs my help? What happened? Confirm. Herr Sanitäter, beeil di mal. Dann kannt ich eigentlich da umschauen, oder? Tät ich sagen. What happened? Freunde, vorwärts marsch. Advancing to waypoint. So, how are we getting on? Und meine Panzer stehen mit On our way. Dann hab ich zumindest da noch ein bissel Rückendeckung. Ja, Burm, wie schaut's denn aus an der Frontlinie? Schaut im Moment noch gut aus, gell? Vehicle reporting. Pass auf, die Reparatur. Come on, move. Deckung. What's the objective, Commander? Who's injured? Move! Und der Herr Sniper. I can watch him from over there. Yes? Waiting for orders. Wart amal, Bazookaschützen auf die 6. I'm looking for a new hideout. I'm looking for a new hideout. Der Sniper schaut amal noch, gell? Sie kommen allerdings von umme, gell? Du, so, mein Mann. Schau mol do rein. Vielleicht kennen sie do naus. Und ich tät mal sagen, ich muss do oft speichern. Do mein ich, der schlagen mich. Oh, schön. Oh, you found me. You'll be surprised. Scheiße. In Deckung. I have to be cautious. Alter. Mittendrin waren's do, gell? Schau dir mal. Alles voll über den Haufen. What happened? Confirm. Go! Da müssen wir antreten. Wir in die Reichweiten. Pardon? What are your orders, Commander? Ja, pass auf, meine Mörser. Jetzt mal auf die 8. Ja gut, ist schon fort, der Kiwi. Sniper at your service. Ich könnt mal, wart mal. Aufklärer. Wobei. Do ist eh einer. Scheiße, das hab ich noch mitgeschickt, ja, ist ja wurscht. Er dreht ja zumindest seine Ehrenrunden. My men are excellent soldiers. Hello, move. Okay. Ja, Mann. Jetzt schon ganz schön der Verkehr, gell? Jetzt könnt ihr aber mal. Pass mal auf. Go on. Wobei, schicken wir immer nicht. That's a go. Der Wulz muss die Stellung halten. Oder der Barnes. Ja, wie schaut do aus? Ich tät mal sagen, der hat die Linie gebrochen. Aber hat er schlecht Tag erwischt. Go! Wie schaut's denn aus? Die Einheiten, krieg ich die, hä? Nicht, gell? Pardon? Natürlich nicht. That's a go. In den meisten Fällen kriegst du nix spendiert. Yes. Okay. A new order is due soon. Vorsicht! Der Feind rückt da. Let's get a little bit closer. Ladies, draufhalten. Under fire! Fire! I'm looking for a new hideout. Vorsicht, mein Sniper! Ja, gut. Hammer weggebombt, gell? Du, wart einmal. What's next? Ja, pass auf, der Sniper ist noch fit, oder? Matti Hofer. Ja, Mann, geht da mal was, hä? Let's move. Passieren tut nix. Oh, schau, die so. Die Nazis fahren ein schweres Geschütz auf. Ja, Mann, was sagt denn? Passiert doch nix. Warte mal. Hau mal den weg da. Nicht das. Den Kiwi. Move it. Ja, Burm, in der Mission schaut ein bissel schlecht aus. Mit der Verteidigungslinie schon. Pardon? Das Blöde ist, das heißt, die kommen gleich zu mir, aber da, Mann, ich krieg ein Problem. Yes. Yes, sir. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Kommt da was? Sagen Sie, Oberst, glauben Sie immer noch, dass Sie diesen Krieg gewinnen werden? Der Krieg ist noch lange nicht zu Ende. Ich kenne Sie doch von irgendwo. Ja, Sie sind doch dieser Geben oder Grable. Hans von Gröbel. Ja, genau. Hans von Gröbel. Sie habe ich doch schon mal geschnappt. Sagen Sie, wie ist Ihnen die Flucht gelungen? So schwer war es gar nicht, Major. Es war überhaupt nicht schwer. Ja, Mann, war das alles, oder wie? Machen wir den da. Ja, jetzt haben die zumindest einen Gröbel erwischt, gell? Ja, und jetzt? Besiegen Sie die übrigen feindlichen Soldaten. Ja, Mann, welche? Die da oben, oder wie? Pass auf, der Tiger. Ja, pass auf, der möcht wahrscheinlich do uffie marschieren. Hilft nix. I'm looking for a new hideout. Wie meistens muss einer die Scheiße mache. I'm looking for a new hideout. Let's drive. Let's get a little bit closer. Wer is da? Ach so, gehört nicht zu mir. Das is ein Fremder. I see you. You don't see me. Die restlichen feindlichen Soldaten. Und Panzer wahrscheinlich. Ja gut, wieder runner hinfall. Engines ready. Let's get a little bit closer. Here we go again. Okay, Ladies, noch runner. Here we go. Okay, let's move. I see you. You don't see me. Ja, seh doch, hä? Die letzte Verteidigung. Jetzt könnte man theoretisch Ja, eh da hinten, hä? Der Kiwi, weg damit. Dann kann ich nämlich den weghauen. Pass auf. Mit de Bazooka-Schützen. Move it! Move it!